Sel aastal võime Tallinna linnapildis rohkelt jõulukaunistusi silmata. Eesmärgiks on tuua inimestele raskel ajal positiivseid emotsioone. Kahjuks ei oska aga mitte kõik ilusat vaatepilti viisakalt nautida. Vabaduse väljaku haruldase valgussaare installatsioonid said olla avatud vaid ühe päeva, kui juba tuli neile ümber paigaldada ajutine kaitsevõre. Lapsevanemad lubasid oma lastel seal installatsiooni peal ronida ja ega ta ei ole mõeldud selleks, et lapsed seal mängida saaks. Üldiselt lapsevanemad ei allunud korraldustele ja ei kutsunud lapsi korrale. Lähemal ajal tuleb siia veel kolm siukest kaunistusplatsi peale ja ma paluksin siis head inimesed. See valguspaigaldis on silmarõõmuks, aga ronimiseks on olemas ronimisväljaku. Paraku ei piirdu aga sarnased juhtumid vaid Vabaduse väljaku valguskaunistustega. Linnapildis on juba päris palju ära lõhutud erinevaid valguskaableid ja puudelt maha kistud pirne ning muid kaunistusi. Seal nüüd küll ei ole tegemist enam selliste väikeste lastega, vaid ikka juba sellistega, kellel peaks olema mõistus peas. Kui õhtusel või pimedal ajal nähakse, et mingisugused sellised ise hakanud elektrikud toimetavad kuskile, et sellest tuleks kohe politseile teada anda ja see, mida me oleme enda jaoks ise üles ehitanud ja teinud, et hoiame seda, et see on ju meie kõigi jaoks ja meie kõigi silma iluks. Jääme lootma, et edaspidi näidatakse üles lugupidavamat suhtumist võõrasse varasse ja hinnatakse seda ilu, mida jõuluaeg meile pakub.